Bungwe la NIF lakhala likupereka ngongole zosiyanasiyana kwa Malawi. Kuti kodi ngongole zimenezi zasintha bwanji miyoyo ya Malawi? Nanga pano zikuyenda motani ku bungwe limene la NIF? Izi ndi zina zomwe tikhale tikukambirana na program yathu ya lero ya Zodiac Exclusive ine Ndileya Malikano. Ndipo program yathu tikhale tikucheza ndi mkulu wa bungwe la NIF Humphrey Mjetseni. Musatalikire, takhani pomwepo. Takulandirani ku program yathu ya lero. Zikomo kwambiri Leya. Ndimaunikira zolinga za bungwe limeneli la NIF. Makamaka kuti cholinga chake ndikufuna ndithu kupatsa mpata kwa anthu amene alibe zochita kapena kuti asakugwira ntchito, kuwapasa mpamba okuti akhoza kumachita ma business osiyanasiyana. Mwina pofika lero zolinga zake mukuona kuti zikukwaniritsidwa za bungwe limene la NIF? Tikhozonena kuti zikukwaniritsidwa. Tiunikire pang'ono kuti ngongole zathu ku NIF timaperekanso ngakhale kwa apa ntchito, koma chimakhala chiwerengero chochepa. Tikati apa ntchito ndi anthu amene kuntchito kwawo kwamalola kubwereka ku mabungwe ngati NIF kuti tizidula ku malipiro awo apa mwezi, salary based loans. Koma ndidziwa kuti mwina Amalawi amadziwa kwambiri kuti ngongolezi timapereka kwa anthu amene akufuna kuchita ma business osiyanasiyana. Ndiye kufika na tsiku la lero ntchito imeneyi yayenda bwino ndithu kwambiri chifukwa tikhozonena kuti tafikira pafupi Amalawi 250,000, ndipo ndalama zimene tapereka ngati ngongole ndi ndalama zoposa 220 billion. Mwina potsindika kwambiri pofika tsiku la lero mmene mucheza nafe ndalama zimene tapereka zikhozofika 224 billion kwacha. So ntchito ikuyenda bwino, kabwezedweso kali bwino kwambiri chifukwa tikhozonena kuti mwa 100 kwacha iliyonse imene idayenera kukhala itabwezedwa, ndalama yokwana pafupifupi 80 kwacha yabwezedwa. Tingati pafupifupi 80%. Tisanafike kumene kwasiwo tifika ndithu kuseko, koma timafuna no apa pa cholinga penipenipa kuti kodi cholingacho chikukwaniritsidwa. Nde mukukamba za mabiliyoni amene aperekedwa. Mabiliyoni amenewa aperekedwa mu nthawi yayitali bwanji? Zaka tikhozonena kuti pofika mwezi uno wa May 2025 ndiye kuti padutsa zaka 4 ndi miyezi 3 tikupereka. Chifukwa kuti tidamba kupereka pa February 2021, ndiye kuti to be specific panali pa 11 February pamene namba kupereka. So kuchoka pa 11 February kufika lero mwapereka about 224 billion Malawi kwacha imene tapereka kwa Malawi pafupi 250,000. Amalawi amene wawa ndi ati timafuna mutidziwitse kuti kodi Amalawi amene achita kupeza ndalama zochuluka chomwechi ndi ati ochokera kuti madera ati ndi ati? Ndi Amalawi ochokera mdera lilonse la dziko lino, tingoti constituency iliyonse Malawi muno taperekako ngongole zimenezi. Ndothoza kuti zigawo zonse zitatu za dziko lino kwafika ngongole zimenezi, midzi komanso matawuni. Achinyamata, azibambo komanso azimayi ngakhala aulumali alandiranawonso ngongole zimenezi. So tikhozonena kuti zafikira Malawi aliyense, ngakhale pali komatu ngongole zimenezi zafika ndithu mudziwe chimenechi. Ndiye kuti tine kuti afikira Malawi ambiri. So kubwerera kufunso lanu munali dandaula lija kuti ndalidumpha lija, tikhozonena kuti ntchito imeneyi ikuyenda bwino kwambiri, ndipo tikulandiranso maumboni ochuluka kwa Amalawi kuti kwa amene apindula ndi ngongole zimenezi zathandiza kwambiri kuti miyoyo yawo ikhale yosinthika. Mwakhala mwina pa udindo umenewu wa mkulu oyendetsa bungwe limeneli la NIF for almost 4 if not 5 years since 2020. Am I correct? Ya, ndidabwera ku NIF kudzamba ntchito pa 6 November nthawi ya 2 koloko masana 2020. Ndoti pofika lero mwakhala ndithu zaka pafupifupi 4 ndi miyezi yake.
muli kubungwe limene la NIF. Tikhozuti ndekuti kunena mokakamula nanga lero pa 4 May ngati sindula kuitsa pa 4 May ndiye kuti it's almost 4 years and a half. 4 years nka hafu kaki tikuyendetsa bungwe limeneli. 200 billion, quite a lot of money. Sindalama pawamba kuyambira kuwerenga 1 million ukafika ku 200 billion. Sindalama wambayi. Koma pano tukamba pano. Pano anthu akuonera pano. Kula Malawi ndithu ochuluka amene ali mu mphawi wadzaoneni kunjako. Ndalama zimenezi zapindulira Malawi idi? Malawi alipo 20 million. Tapatsa 200,000. Ndeuti 200,000 ndiyo 250. 250. Ndeuti ndi about 1% ya Malawi wo. So sidapatse Malawi aliyese tiyambire pamene sidapatse Malawi aliyese ndiye kuti pala Malawi ochuluka amene akhozinena kuti ngongolezi sizidawafike. Ndiye tikakamba nkhani yopindula tsopano nda Malawi amene atengaja kodi zapindulira maumboni ndi ochuluka. Amalawi amene wa 250,000 apindula kwambiri chifukwa inu monga nyumba youlutsa nkhani ya Zodiac komanso ndi nyumba zina zambiri zoulutsa nkhani timakutengani kuti mukadzionere nokha chifukwa kuti tizinena tokha mmene ntchito yayendera kukozokhala ngati kudzichitira umboni wekha pa mlandu ndiye kuti mlanduwo ulibe mboni. Koma potengera zimene inu mwaona ndi zimene aonanso atolankhani ena amanyumba ena ndi zimene Amalawi ena akufuna kwabwino nditsindike akufuna kwabwino amanena ngongoleyi yapindulira Malawi ochuluka amene tapatsawo mu mphawi ndithu ena achokamo ena zikuonetsa tsogolo labwino kuti achokamo ndithu ena akukonzekera kuti achokemo nakasiyena tapatsa mwina January February so sitingakambe kuti achoka kale mu mphawi chifukwa timapereka tsiku ndi tsiku ngongole zimenezi ngakhale Saturday Sunday timakhala tiupereka ngongole zimenezi china chimene Amalawi adziwe nchimenecho. Moti lero kuti tichoke pano about 250 billion kwacha tiona kuti yapitadi pachione awanapindula motere komanso phindu lake likuoneka motere bwana siwo. Musanapite ku munthu muyambe mwafunsa kuti kodi dziko likuona kupindula kwa ngongole zimenezi chifukwa mukapita kwa munthu ndi payekha koma muyambe kaye mwaona dziko likupindula ndi ngongole zimenezi ndiye tikuyankhirenitu likupindula kwambiri dziko ndi ngongole zimenezi chifukwa mwachitsanzo pa anthu amene tunene kuti alandira kale 250,000 Malawians. Amalawi pafupifupi 100,000 imene kozokhala ngati tinene kuti 40% ndi alimi tapereka ngongole za ulimi ndiye chakudya vuto la chakudya la chepako chifukwa cha alimi amene tapatsa ngongole zimenezi. Mwachitsanzo chaka chino chokha tinapatsa alimi oposa 60,000 amene zokolola zawo zaposa 1 million metric tons malinga ndi chiwerengero chimene ife tinali nacho. Fodya yekha fodya forex ndalama zakunja zimene dziko lino limadalira tinapereka ndipo alimi amene analima malo osachepera 70,000 acres ndipo chiwerengero chathu nchakuti gawo limodzi mwa magawo atatu aliwonse afodya amene akugulitsidwa panopa ku auction floors amene abweretse forex mdziko muno ndi amene alimi amene atenga ngongole ku NIF. So mutha kuona ndangokambako zigawo ziwiri mbali ya chakudya mbali yobweretsa ndalama mdziko muno zikuchokera ku NIF. Tinenenso nkhani ya kupezeka kwa mwayi wa ntchito kwa Malawi ngati alimi okha chaka chino chokha oposa 60,000 anatenga ngongole ku NIF. Andi mlimi akamatenga ngongole ku NIF timakamba tuma million ndochepa amene amatenga mwina 500,000 600,000 koma ambiri amatenga ma million ndiye amene oti napatsa ntchito ndiye uzijama nena president kuti apereka ntchito kwa Malawi kudzera ma program osiyana ina mwa iyo ndi program ya NIF. Kulemba so ntchito ana amene achoka ku sukulu
NIFI ndi bungwe limodzi la boma limene lalemba ana ambiri ochoka kumene ku sukulu ntchito. Panopa ku NIFI anthu amene timagwira ntchito ku NIFI tili pafupifupi 1500. Amene wawa mukhoza kuona kuti over 70% ndi kutsindika ndi anthu oti sanafike zaka 30. 25, 24, 22, 21. So mwana wa zaka 21 ndiye kuti ku sukulu sikuti nkalekale wachoka. Even azaka 25 kuti yena ndiye kuti achoka 1 or 2 years ago. So tapereka mwayi wa ntchito wambiri kwa Malawi. Tapereka so mwayi wa business kwa Malawi. Chifukwa mujanenera kuti mavenda makamaka mwachitsanzo amene amachita malonda a ulimi. Akumagula kwa alimiwa kumakagulitsa pena. Kumagulitsa pena. So ine mene ndikuonera Malawi aliyense mukayang'ana chithunzithunzi chake mofatsa bwino. Ndinamva president pena pake akunena kuti chuma cha dziko lino chikusintha chifukwa cha bungwe la NIFI ndipo target yake ndi anyamata. Zimene zija ndi zoonadi. Ndi nkhani zimene mujanenera kuti tikamanena tokha imakhala ngati milandu yopanda umboni, koma tikupempha amene ali ndi kufuna kwabwino azichita kafukufuku wa zimene NIFI yachita. Bwana CEO, ndinakupatsani ndithu nthawi yokwanira kuti timve bwinobwino kuti kodi ku NIFI komu kuti tikupindula kubanji ngati dziko. Mwati about 250,000 people have benefited from loans amene mukupereka ku NIFI. I wanted you to break down that figure. Kuti mutiuze kuti 250,000 imene iyi apindula chigawo chapakati ndi angati, chigawo chakumwera ndi angati, nanga kumpoto ndi angati? Popeza program yenu imene mudayikira simakhala yomawerenga kukhala ndi chibuku kutsogolo, koma tifotokozere chonchi kuti 22% ya ngongolezi zaperekedwa chigawo chakumpoto, 44% ya ngongolezi yaperekedwa chigawo chapakati, 34% ya ngongolezi yaperekedwa chigawo chakumwera. Ndipereke ma percentage ya ndalama kuchuluka ndimene zagawidwira. Mwina kuti ndiyambe kuwerenga anthu tsopano kuti 250,000 koma mwina mutionere mashare ya ndalama. You seem to be good with figures, at least kuti you know kuti about 1,000 kuti 250 is a small figure. The way I know you with figures, you can easily know kunazo kuti ku chigawo chakumwera apindula ndi anthu 30,000, chigawo chapakati apindula ndi anthu mwakuti. Can you fail to that? Ngati mutandilola kuti ndikaone figure ndi figure palibe voto titoyamba tayimika ndipe pala iyi anthu amene apindula. Bwana CEO, ndimafuna mutiuze kuti kodi chigawo chakumwera pamenepo mmene zikuonekera pa figure apindula ndi anthu angati, chigawo chapakati apindula ngati? Ndiye chimene chili apa ndikasima ndipatsa mwayi. Apa paja ndinati pafupi 250,000. Iyi tikati 250,000 ndi pofika tsiku la lero, koma mafiga amene muli nawo apa ndi mafigala a pofika 2 weeks ago tisanaonjezere. So pa 2 weeks ago pali 241,000 ndiye tigwitse ntchito omweyo. Ndiye kuti pa 241,000 chigawo chakumwera, so kumwe chimene chachitika pa NIFI ndi chinakasi pano mpamphepo. Tidagawa mazoni. Mazoni amenewa ndiye kuti kumwera kuli mazoni 4. Pakati pano pali mazoni 4 total 13. Akumwera kuli mazoni ambiri. Chifukwa kumwera kuli lowa shile zoni imene anthu amene tapatsa kumeneko ndi 8,000. Lowa shile ndi Chikwawa ndi Nsanje. Kumwera kumweko kuli Blantyre zone. Blantyre zone ndi Blantyre ndi Mwanzaneno. Mbai half ya Blantyre Mwanzaneno. Kumeneko opindula apapa alipo 14,000. Ndikuti anthu pamphepo kunja kwa kumaphatikiza. Kumwera kumweko kuli Liwonde zone. Liwonde ndi boma la Machinga ndi Zomba. Kumeneko olandira 16,000. Kumwera kumweko kuli Balaka zone. Balaka zone ndi Mangochi ndi boma la Balaka. Ndi pang'ono mbali ina ya Nchewu
kumeneko ndi 21,000 amene alandira ngongole zimenezi. Ndiye kuti nkubwera 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 so ndiye kuti ndi gawo lina ndi chiyani kodi kumwera so kumwera kuli mazoni 5: Balaka, Liwonde, Blantyre, Lower Shire ndi Shire Highlands. Ndi zoni inaso ndi Shire Highlands. We have about 60,000 beneficiaries that side. Ndiye kuti phatike. So Shire Highlands 16 plus Shire Highlands 16,000, Balaka 15,000 pamodzi ndi ma 15.5 ndiye kuti 32 ameneyo ndiye kuti tikachoka 32 ameneyo tipite pa Liwonde zone pali 12. 32 plus 12 ndi chani? Tingoti 12.8 amene ali 13 tingoti 45. Mu Blantyre mokha muli 10 55. Ku Lower Shire kuli 6 ndiye kuti 61. So 61 kumwera. Ndiye kuti tipite kumpoto eti kapena mufuna kumwera kokha muli chidi kumwera kokha. Ayi kumpoto so pitani. Timona ngati muli ndi. Ayi tufuna tiendere limodzi tikamapita utsogolo. Kumwera. Ndiye kuti muzilembako so 61 kumwera 61,000. Ndiye tikapita kumpoto 61,000. Karonga zone imene Kalonga ndi Chitipa kuli 10,000. Tili ndi South Mzimba. South Mzimba ndi gender ndi kuboma kucha. Ndiye South Mzimba meneja kumenejo kuli 10,000 ndeso ndiye kuti imene ili ngati 20. Then tikubwera ku Mzuzu. Mzuzu ndi Mzuzu Tinkhatabe imeneyo timaitenga songa tizoni payeka imeneyo ili ndi 14,000. Ndiye kuti ngati cha ngati 34. Ndiye tili ndi zoni ina timati North Mzimba. North Mzimba ndi kumpoto kwa boma la Mzimba ndi Rumbi. Ndiye kuti kumeneko kuliso 15,000. Ndiye kuti aphatikirani ndi bwanji pamenepo 49. Yeah, 49 around 50,000. Yeah, ndiye 50,000 plus Udabwa nawo tumafigala we. Ayi ndimaona makobidi tsopano muthuli. So for the sake of interview ndikuona ngati mwaona bwana CEO. Ndikozeso dikira pang'ono. Kumwera 60,000, kumpoto ndimaona pena ndiye kuti kunzuzu sole it's 16,000 pa anthu apa. Ndionere limodzi uzauza omve ndimangana ukumalomoona. Okay. Mwina kukalamba. So Mzuzu it's 16,000. North Mzimba it's 15,000. Ndiye kuti mbanje pene 31 ndikuonze mafigalawa ndinalakwitsa ndine ndikuonze. So then Mzuzu 15, North Mzimba 16, then 31 imeneyo. Then Karonga ndi 13 ndikuti 44. Then South Mzimba 10 54,000. So ku North ndi 54,000. Pamene kumwera kuja ndibwerereso nalakwitsa kwambiri. Ku Lower Shire ndi 8 uzindiphatikizira mwa iwe program injofunika kwambiri. 8. Ku Lower Shire 8, mu Blantyre 14. So 14,000. That's 22. Liwonde ijani zomba ndi machinga. It's 19,900. So roughly 20. 19,940. So roughly 20,000. Kubwera ku Balaka zone imene ijatimati mangochi pali imodzi pang'ono yanchewu ndi Balaka enieni 21,174. So roughly 21,000. Then Shire Highlands kujatimati kuli dzina lake lisalichule pa iya bando belt. Kumene kucholo mulanje chiradzu. Kulomwe belt. Taduzeni kumene Blantyre pang'ono wakulimbe. Kumene koko mafigala ake ndi 22,950, almost 23,000. Yeah. So ndimene ndeta phatikirana ameneyo. So tili pa 84. Yes. Ndiye kuti kumwera 84. Kumpoto tili pa 54. Yeah, 54,000. So ndiye muchotsere ku 240,962. Ichotserana ameneyo. Chabwino. 240, yeah.
Thank you very much. Bwana CEO ndimafuna kuti tikamakambirana tizikhala kuti tikukambirana zenizeni sinanga you are a technical person so tizikamba zinthu zenizeni. Exactly. Ngongole zimenezi anthu ambiri akumadandaula za NIF kuti zikuoneka ngati zikumaona nkhope pano tikukamba amalawi amene apindula koma mkati mwa amalawimo zikumatenga nkhope chipani komanso chigawo inu mukhoza kukambapo zotani? Malawi aliyese amachokera ku chigawo china chake ndi wa mtundu wina wake ndi wa mpingo wina wake ndi wa china chake timene alili Amalawi ndiye kalako ndafunso lanulo mulitsindike kwambiri kuti ndi ziti chifukwa ndiziyankha zinthu zomveka bwinobwino pamene wakhala Malawi ndi wa mpingo wina wake. Bwana CEO timawerengera ma figures Central region, Southern region, Northern region. Ndengongole zimenezi anthu akuti mukamapereka mukumaona nkhope kuti awa ndochokera uku munakamba pomwepa kuti kuja kulomwe belt kuja mind imeneyo you know already kuti anthu amatero kuti this is Lomwe belt uku ndi chigawo cha MCB uku ndi chigawo mwina kumpoto kusizimadziwika kwenikweni kuti ndi atamagawanikana. Ngongole zimenezi mukamapereka mukumaona zimenezi ino mukuti pochani? Zabodza. Ndi zabodza? Zabodza. Chabodza nchiti kuti mukumaona chigawo kapena mukumaona chipani kuti awanda chipani chakuti? Zonse zabodza zosoweka uzimu. Za usatana. Bwana CEO, we were counting the figures here. From the figures pa list yeni zikusonyeza zoti chigawo chapakati apindula anthu almost 103,000. Chigawo chakumwera apindula anthu 84,000. Yes. Ndipo chigawo chakumpoto apindula anthu 54,000 okha. Koma tikaona population ya kumalawi kuno anthu ambiri ali ku chigawo chakumwera koma anthu amene apindula ambiri ali chigawo chapakati. How do you justify those figures? Chabwino. Chigawo chapakati kumachokera anthu akuti? Mutuuze ndinu. Inu mwabweretsa zigawo. So ndafunso chigawo chapakati kumachokera anthu akuti? Anthu aku chigawo chapakati. Ndamene amachokera chigawo chapakati. Chifukwa ndifuna bendilowe kumene muganiza ino. Ya mtundu wanje anthu a chigawo chapakati. Na mtundu wanje chifukwa izi mwafusafuso labwino kwambiri kwa ineyo because kumalawi kunoku nthawi zina timakamba zinthu popanda chidziwitso. Chifukwa ndafusa dala sindifusa kwina akwayi mukati chigawo chapakati anthu ake ndi mtundu wanji ndeti tribe chabwino kapena chiyewa tiziyani ndi mtundu wanji ndani anthu a chigawo chapakati tiyambire pamenepo chifukwa mundibwerekeso pepa lanu. Bwana CEO, I hope you really know what we are talking about. Chifukwa tili mkatikati mupanga mujamuna chilo tuzoti kulomwe belt kusonyeza kuti you know mmene kumalawi kuno ndale zake zimayendera komanso kuti tikamakamba za chigawo chapakati kuli anthu ake ati kodi ndi achewa ndi akuti you know and you know kuti anthu amene wawa mapanga line kuchipani chanji you know all that. Yes. Ndofuna tiyambire pamene amati tizimvana yambira pa chodziwika chimene tikugwirizana. Exactly. Mwalankhula bwino chifukwa ine ndifuna zizitukira kwa ine. Ine ndofuna zichokere kwa inu for mukudziwa zambiri ndinu za NIF. Mukupereka ngongole ndinu ine ndingofuna ndiyimira Amalawi kuti Amalawi akuona chonchi mukuti pobwanji. Tiona ngati Amalawi omukwayimira tione. Panopa ndi Amalawi 20,000 ali kumbuyo kwangawo. 20 million. 20 million. 20 million. Chitatilowe chigawo chapakati. Chigawo chapakati chili ndi mazoni awa. Zimene zozo munatiuza. Dikirani South Lilongwe amene alandira ndi 24,000. Taphatikizira kale. Kubwera North Lilongwe amene opindula ake 36,000 muziphatikira mafigawo. Naphatikizira kale kapena ni mafiga enaso achilendo.
awiriwo ndiphatikire kuti kumeneko Lilongwe ndi North Lilongwe mwapeza mafiga aba ndi bwanji mafiga ya 36,000 36,000 then South Lilongwe 24,000 24 yes 60 60,000 yeah pajamati Central Region alandira ngati 103,000 103,000 so 60 o ndamu Lilongwe kumbetsa banya pele 60,000 amu Lilongwe of which over 60% yangongoleyo ili mu urban musite munomo ndiye kuti 60% ya 60,000 yo ndi almost 36,000 or even close to 40,000 boma la Lilongwe muzilimvetsetsa ngati na ichi chidala tilowe mu Lilongwe muzilimvetsetsa is no man's land pachichewa tikhozone kuti si boma kapena dziko la mtundu wina wake wanthu Bwana CEO, pepani ndikuduleni chifukwa where we are going it will take us nthawi yambiri kwambiri kuti tiyambe kugawa chifukwa tikatero ndio tipitanso ku Blantyre kuti kodi ku Blantyre mu Blantyre mwini apindula ndi angati ndezitengera kutali that's why tanguphatikiza kuti titengere no zigawo so you can just respond the question mene lilimo kuti chigawo chapakatipo kuli mponera kuli chani mafigazi walipo pamenepo kodi sono ino mukalola kuti ndikuyankheni zikuthandizani amalawi zithandizaso amalawi 20 million amene ali kumbuyo kwanga Lilongwe ndi boma lovuta kulimvetsetsa fonera kuti ngongole zimene zimalowa mu Lilongwe si za mtundu wina wake wa anthu mu Lilongwe muli mitundu yonse ya Malawi in fact iyi timavutika nayo ngakhala anthu apa Central Region amanena kuti ndalama zathu mukamagawa kunifiko muzichotsa mu Lilongwe yanu because Lilongwe imakhala ngati kuti kuononga mafiga Lilongwe si sungane kuti popatsa Lilongwe wapatsa anthu amtundu wina kapena achipani china chake ayi even ngakhale masankho akamachitika mu Lilongwe inunso mmaona ma voting patterns komanso influence imene imakhala mu Lilongwe so analysis yabwino mukamuchotsa Lilongwe chifani manena kuti zotsalazo you can comfortably use your analysis kuna kuti so how much has gone to specific people mu Blantyre mujene sindi kuopa mu chifone kuti ndakupatsani mafiga a Blantyre titenge Lilongwe Blantyre ndi Nzuzu amene wati atenge ngati ma no man's land Blantyre Lilongwe ndi Nzuzu mukhozo khandi a very fair analysis kuti ndalama zizagawidwe bwino kwambiri chifukwa Blantyre ndikhozo kuzana kuti muchotse ndinakupatsani figa ya Blantyre ndimane kuti Blantyre zone ndiye kuti kuli anthu olandira 12,000 ndiye mutenge kuti mwina 5,000 downtown moja 7,000 aku rural areas you do the same ndi Shire Highlands 22,000 muchotse 12,000 then the rest mwagawe pina kuti mukhozoona kuti pa 84,000 ija timane kuti yapita kumwera ija mukachotsa 12,000 am Blantyre proper ajeni mafotokoza ajawo ndikuti you are remaining with 62,000 bwana CEO the figures aside just no ababa no figures taphatikizira kale I wanted now an explanation yes, from that's why I'm waiting. According to the figures yes akuona anthu akunena zokuti ngongole zanu mukamapereka mukumaona nkhope komanso mukumaona chigawo Lilongwe ali ndi 103,000 from ma figures amene tawerenga Southern Region ali ndi anthu 84 kumpoto kuli anthu 54,000 koma tikawerenga pa population ya ku Malawi kunoko 20 million ija anthu ambiri ali ku Southern Region. How do you justify those figures? It's easily regardless mukunena zikuti mu Lilongwe muli anthu ochokera zigawo zosiyana siyana. It's easily justifiable in the sense kuti mu Lilongwe is the hub of the capital anthu ambiri amene amapempha ndalama zambiri amakhala muno mu Lilongwe and they are from all the divides of the country. Titati kupatseni data kuti wadatenga 20 million si udajewa ukaoka munthu kwa mwatsazo kwawo ndi kumulanja akupangira business mu Lilongwe amatengera ngongole mu Lilongwe munthu kwawo ndi kunzuzu ali mu Lilongwe amatengera ngongole mu Lilongwe the same thing munthu amene kwawo ndi kukasungu wapita ku Blantyre amatengera ngongole kuti ku Blantyre kuja so ndalama za mu Lilongwe khalimetu kamba sizoni siza anthu aku Lilongwe yayi ndi za Malawi okhala mu Lilongwe there is a distinction there Amalawi okhala mu Lilongwe ndi anthu ndi Amalawi aku Lilongwe ngati kwawo nzosiyana
chifukwa manena kuti even izizi kuti mupite kwa anthu akulilongwe mukafuse amakwiya nazo because ifika imene titapereka tidayitana mafumu nthawi ina you remember timayenda dziko lonse kumafotokozera funso linalonena kuti ndalama zimene ziziwatenga ndani because izizi ndalama izizi atenga anthu amuno mtown akumatenga ma 100 million ma 50 million ma 60 million kodi anthu kwawo ndikudowa kapena kwawo ndikulilongwe so nkhani imene iyi imakhala yovuta chifukwa titati izitenga kuti ngati rationalizing kuti tizigawa ngati ujedi amati quarter forbid me to use that word quarter system yogawa ngongole it will be counterproductive shona kuti timachita support production capabilities za anthu so mwachitsanzo Blantyre nditenge ngati case ya Blantyre muli munthu wina wake oti anatenga ngongole mwina mwakilese amapanga ujedi business tisamutchule dzina ndi business mwina popeza on ethical grounds anatenga 100 chakuti million sitingambo nena kuti tsono ku Blantyre wakuti anatenga kwawo kwenikweni kwakuti ndikuti tikhoza kukhala ngati kuti tikusokoneza zinthu kwambiri so mwachidule yankhulani ndionera kuti so region mafiga ake ndi akuluakulu if we can buy and understand what you're saying kuti mwina chigawo cha kulilongwe kuno kuli anthu osakanikirana titenge kuti ku Blantyre yaso kuli anthu osakanikirana tiyelekeze choncho komano tikapita pama statistics akutisonyeza kuti kumwerako ndi kumene kuli anthu ochuluka about 7 point numbers as 2018 population it shows kunazo kuti ku Blantyre kuli anthu pafupi 7.5 million ngati ndisa 7.7 million ngati ndisakulakwitsa pomwe chigawo chapakati kuli anthu 7.5 million zikusiyana ndi anthu almost mwina more than 200,000 chamwino ku Blantyre kuli anthu ofanana chifukwa chani chiwerengero cha anthu otengawo sichinachuluke kumene kuli chiwerengero cha anthu ambiri komanso osakanizikiranako koma chikukwera kuno zifukwa zingapo nangasino malowa kuzina zimene tiyenera kuzinenabe ngakhale sitiyenera kuzinena amene timayamba program ya ngongole iyi mu 2021 kupereka ndalama titafikira dziko lonse tinapeza chinthu china chokhumudwitsa kwambiri chonena kuti kumwera timavutika kalandidwe ka ngongole receptibility ya anthu chifukwa chonena kuti panali ndalama zina 8 billion zimene zinaperekedwa mwezi wa between February and June 2020 zimene zidapangisola anthu ambiri sadabweze ndalama zimene zija I think nkhani idayikamba kale mwina tizipita chitsogolo ndiye receptibility madera amene ajawo anthu aja analiwo okayika kuti sangatengenso ngongole zimene zizi in fact amathawa anthu ambiri ena sanabwerere kumadera wawo so kuyamba wayi kudali kwa pang'ono kwambiri usiyana ndi pakati ndi kumpoto kumene ngongole za kumbuyo sizidayendeko kwambiri koma tiyamika kwambiri ifonena kuti anthu adamvetsetsa amabweza ndiye panopa they are picking up tikhozone kuti akubweramo chifukwa pala malamulo athu sitingampatse munthu amene ngongole yoyamba idamukanika kubweza yachiwiri sanabweze chifukwa cha number 1 ndi chimene chifukwa cha number 2 china tidandaule ichichi poti pano mpamphepo ndale zathu sizimatithandiza ndi ndale zachibwana chifukwa chani panopa already anthu ena kumadera kumene mudandaulako akumayenda kumauza anthu kuti ngongolezi ife tikalowa mboma simudzabweza so already what I'm trying to say is anthu amalowetsa chibwana zinthu zofunikira ngatizi so nthawi imeneyo yonso ena andale ankayenda nthawi imeneyo kuwauza anthu silanu bomali sizanu ndalamazi very disturbing it took myself personal campaign kuyenda boma lililonse kuti kumwera people should speak up kuti azitenga ngongole so from what you are saying amalawi kunjaku akamachita ma conclusions onena kuti chinifichi nchandale anthu andale amalowererako kwambiri kunifi uko and anthu amene amapindula kwambiri ndi amene ali mbali ya ndale boma limene likulamula nthawi imeneyo ndizolakwika kwambiri chifukwa approach ya ife ndi amalawi aliyense in fact maperekedwe athu a ngongole timagwiritsa ntchito alangizi athu ndi amene timafikirako munthu amafikirako komanso timamuunika munthu malinga ndi zoyenereza zimene ali nazo koma tinene kuti
munthu amalawi ambiri chiphunzitso chimene akhala nacho makamaka kuchokera 1994 kufika na mpaka ngakhale panopa ndi chinthu choyang'ana zinthu malinga ndi viewpoint yawo ya ndale. Chilichonse Malawi muno chikamachitika chimang'anidwa m'maso a ndale. Ndiye tinanena kuti ndale zimalowapo from that perspective. Sikuti tikunama ayi chifukwa kuti munthu uyo tanena kale amachiona chinthu asanachilandire achione m'maso achani m'maso a ndale. Tsopano ifeyo ndi ntchito yathu ndi yayikulu kuti tizafotokozera Amalawi kuti tiyeni tiyambe kuchotsa ndale mu zinthu izi kuti zizitipindulira. Tiyamika kwambiri ifone kuti amene taapatsawo chifukwa choti sidaone maso a ndale koma tinaona kuthekera kwawo ambiri akupindula. Ndiye ena achaso muchanene kuti tsopano ena akubweramo akukhala kuti aona awawo kuti I think zinthuzi timangodzichedwetsa zaphindu ndithu sizolira sondale ina iliyonse kuti ukhale mchipani china chake kapena ukhale wa mtundu wina wake kapena ukhale wa mpingo wina wake iwe as long as ndiwe Malawi uli nkuthekera utha kutenga ngongole imeneyi. Tisanachoke pa ndale pa matero kuti anthu amazilowetsa ndale mati ochita ake amene atulutsa ndalama pakadali pano amene akumakambirana tiyike kumwa kuti ndi anthu andale amene akuchita ndi andale. Olo anthu amene amakayika kumeneko kuti azikatsogolera ngati mmene alira mdyetseni nawonso ndi andale ndi homeboy wa awa akulamulira apapawa ndikosavuta kuti opindula akhalenso anthu ake andale. Mutonena poti cha ya ndimene tayankhira kale muja kuti chinthu china ati nanunso to ndi andale sindidziwa inunso sindidziwa akuti anakusankhani mwandale choncho kuti nanu muyendese chinthuchi chifukwa ndinu homeboy wa mtsogoleri wa dziko lino. Sindidziwa kuti ndine wandale motani koma moyo wanga wonse ndagwira ntchito mboma. Exactly. I remember mubwera kuno munali ku Ministry of Information. Yes ndiye ya mwina anthu akozo makezo ndine ofalitsa nkhani chifukwa ndinali ku information ya munthu une ndine economist wa maphunziro azachuma ndithu ya so nchifaike ndili kuno poyambira mapepala anga ndi oyenera kuti ndiyendetse chinthu chimenechi. Experience yanga ya mboma ndi yoyeneranso kuti ndikhoza kukankha chinthu chimenechi. Ya ndiye ndibwere pa nkhani yonena kuti andale ndi amene amapereka ndalama zimenezi. Ndimene dziko lapansi limayendera kuti timayika anthu andale azipanga ziganizo machitano sitingazithawe. Amasankha ndi andale kuti inu pitano pamaudindo akuluakulu chimenecho sitingachithawe ndimene dziko limayendera. Makamba nkhani ya homeboy I don't know kuti chipoti mchizungu chichewa homeboy kachimathoza kuti chani kuti kapena munthu wako kwa munthu kapena inuyo ndi mtsogoleri wa dziko lino pochokera mudzi wake ndi umodzi. Pamudzi pathu ine ndi Chiyeka Budula. Yeah, apo some 20 kilometers from here, 20 to 30 kilometers. A president amachokera kwa TH Waula. Uko kukasiya kutsogoloko it's almost 70 kilometers in between. So ndi mudzi osumodzi. Kulibeko mudzi ku Malawi wa 70 kilometers radius. Olive from mudzi wina to mudzi wina. Na constituency so ndi osiyana. Ya titsindike zimenezo. So siningane kuti ndine homeboy wawo. Mwina district boy kapena mwina district boy pamene nde mwagwirizana nani. Mwina mwake district boy. Tipite chitsogolo. Yes. About 2 years ago NIF inapempha boma kuti ipange write off ngongole ya 20 billion imene inalipo nthawi imeneyo chifukwa chokuti ambiri amene anangongola ndalama imeneyi ankakanika kubweza. Kodi anthu ambiri amene amati anatenga ngongole imene 20 billion ndi nkhani imene timakamba pa kuti anali andale ongotenga kuti tatenga izi osavutikanso ndi kubweza. Are you worried as NIF kuti ndalama ngati zimenezi zikumangopita choncho komanso ndalama zochuluka zikumangopita chifukwa cha nkhani mwina za ndale ndi zina zotero? Nkhawa zathu kwayambirira tidanazo zambiri koma panopa zidachepa chifukwa nena kuti taona mmene Amalawi akuchitira masiku ano kuti akatenga kumabweza
zakumbuyo chifukwa zimene dapempha kuti boma osati kukhululuka koma lizike pambali figure manena ija actually idali 13 billion osati 20 yayi 13 billion specifically 11 point chakuti imeneyo ndiyachokera madate ma 2010 11 12 kutali kwambiri mukhozodziwa kuti kuchoka 2010 ufika pano padutsa ma president almost atatu ngati sifolo pakatipo ya malinga limene zinthu zinkayendera nthawi imeneyo kudalidi kovuta kuti ndalamazo amalawi akhozubweza muchanenera mucha koma za masiku ano tilibe nazo nkhawa chifukwa muchandakuwuzirani kuti pafupifupi 8 kwacha pa 10 kwacha iliyonse imene inene ubwezedwa imabwezedwa mukhozodziwa kuti tikulimbanaso ndi machitidwe ya mabanki akuluakulu ngakhalenso dziko lapansi mabungwe ngati amenewa tili pa saizi imeneyo yofunikira ndiye nkhawa yeniyeni tilibe chifukwa Malawi amene tikuwapatsa akumvetsa kwambiri phindu la bungwe la NIF ndi kulithandiza kuti ndalama zimene zatengedwa ngati ngongole zizibwezedwa kuti ikhaledi ngongole. Chabwino, from the 241 mwati 2 weeks ago titengeno iya pano kuti 2 weeks anthu ena amene apanga from 250,000 people amene apindula ku ngongole imene ya NIF about more than 200 billion mwapangako recover ndalama zingati from the 200 billion kwacha? Tsopano mwina masamu anu kuti ayende bwino ndalamayi tikati tikuyitolera imakhala kuti yafika tsiku lake loyitolera. So pa 224 billion pali ndalama zina sanafike masiku otolera ndiye ndiyamene daunikira chimenecho. So ndalama imene idafika masiku oti atoleredwe idafika imene ikuzungulira pa 155 billion imene itatolerako ija ndi chama 118 billion from 250 billion chifukwa zina musaiwale tapereka January February March sizinafike potoledwa zimene zija ndiye kuti mukatenga 224 billion ija chotsapo ni 70 imene sinafike nthawi yotolera ija tapatsa alimi ija ndiye kuti mukhala ndi bwa almost 150 billion 154 so by 154 so by 154 tatolerapo 118 point chakuti ngoti roughly 120 kuti masamu ano ayende bwino. So 120 as a percentage ya 154 ndimene kuti patsa pafupi 80% iyo 80%. So chifanira kuti tutolera bwino kwambiri chifukwa mbuyo musizinali choncho ayi kutolera pa zaka 16 zimene inali ngati MEDEF kapena MADEF kuchokera 2005 mpaka 2020 katoledwe kadali 18% average imene 18%. Ndayendapo nanu madera ngapo mukulankhula kwanu mukumanyadira ndithu kuti ifeyo tikugwira ntchito yabwino of which tikuyamikireni kuti ndi ntchito yabwinodi kuti mukukwanitsa mpaka nakutolera 80% posachedwa pompa panatuluka ripoti lina kuchokera ku Bankers, is it Bankers Association what and what amadandaula kuti credit risk ku Malawi kunoko anthu akuvuta kwambiri kupereka ngongole angakhale ku mabanki. Inu zikuthekerani bwanji kuti mabanki they have ma structures ndithu abwino kwambiri okwanitsa kutolera ngongole ku NIF mukutha kuwapitirira mabanki katoledwe ka ngongole mukupanga what measures are you putting in place or are you using kuti mpaka na anthu azipereka ngongole mwabwino chonchi? Tidzichepetse sikuti tikwaposa mabanki chifukwa mabanki ambiri ali ma 90 chakuti percent pokapoka ngati zili ngongole. From that report it was about mwina 60% there about if my memory is correct. Amatolera bwino mabanki otherwise akadatseka kale koma ino kuti pali mtundu ina kwa ngongole umene umavutadi ngakhale mabanki imo chifukwa mwina amauthawa mabanki ali pamwamba pa NIF atika akuchita bwino ndithu koma sali pamene akadayenera kufika chimenecho ndiye tivomereza nawo anene ukhalibe napake. Ife ya NIF sitilokondwera kuti pa 80 ayi sitilokondwera mukatifusa pamene timayenera kukhala pa mlingo woyenera ndi 95%. Zikavuta kwambiri mwina ma 90 koma 80 chakuti 70 chakuti si mlingo woyenera yani. Komabe
tidziyerekeze ndi kumbuyo kotsopano. Ndibwerere pa Germany kuti chifukwa chani tili onyadira kuti tili pa 80 ngakhale si pamene timenera kufika. Chifukwa tachoka pa 18 kufika pa 80. Zikutithekera chifukwa chani kuchoka pa 18 kufika pa 80 ngakhale sitinafike pa 95. Takondwa kwambiri apapa tikhoza kudziphera nkhuku chifukwa chani. Chifukwa chonena kuti zikutithekera chifukwa ya titangoliyamba bungweli adatsogola kwambiri kulankhula ndi president kwauza Amalawi kuti kunifi takhazikitsa bungwe lopereka ngongole osati mphatso ndipo wandale asajijilikepo kusokoneza bungwe limeneli. Mawu amene wadawa kamba mu May 2022 ngati sindulakwitsa kunali ku BICC kunali function yokhudzana ndi azimayi. Ndi mawu amene it was a shocking word amakhala ngati kuti mwina akungonena eti koma he has lived up to his commitment chifukwa not even a single day ineyo ndalandirapo phone kapena kakalata kuti uyoyo ndine president mthandizeni mpatseni ngongole. Sizinachitikepo ndipo sitikhopera zichitikapo. Kumudzi kwawo kwenikweni jamani kuti homeboy kumudzi kwawo kwenikweni anthu otenga ngongole kumeneko akachita chibwana timathamangitsa amabweza and is one of the model areas in terms of loan repayment amakonda ngongole zaulimi kumeneko. So zidayamba ndi iwowa kupereka ku setting the tone kapena kuti kuimba ngoma yoyamba kuti zinthu ziziyenda chonchi. So ilelolo atabwera wandale wantundu wanji mu office mwanga muno kunduzo kuti ayi ineyo ndifuna ngongole ndimpanga asesi mmene akuyenera ngati akuyenera kutenga ngongoleyo atenge ngongoleyo abwezeso. Talandapo katundu wanthu achipaniwo talandapo gulitsaso usati kungolandapo kugulitsaso kumuuza kuti ayi tulanda katundu tukagulitsa chifukwa inuyo mudabwera ngati munthu chifukwa chini manena zicha. So nifi ikamampatsa munthu ngongole olo inuyo lero munthu ubwera tikupatsani ngati munthu ilipo nduna imene inabwera usatenga ngongole kuno kunifi. Nduna ndiye yayi ndinama koma andale ena noti nduna ndiye yayi kapena ngati zimina zikhoza ubwera kudzera mawina mwina ndi mwana wawo watenga ngongole. Simunalandirepo phone kuchokera kwa nduna kuti ndatuma anthu kumeneko akubwera kuzatenga ngongole. Adzatenge ngongole. Ayi phone imene mabwera ndi yakuti anthu yawo athandizeni ngati ndalama zilipo ndikuti apanga assess kwathandi in their own right. Chifukwa chimene chichitika ndi Amalawi ena mujanena. So phone yomu malandira ndithu koma muntundu umwe yankhulawo. Timalandira ndithu chifukwa yonena kuti nditsindike Amalawi ena sana dziwebe kuti akhuzupita okha kunifi kukatenga ngongole. So ikachizolowezi akankachikhaliro ndithu Amalawi or even inuyo mwana kumuza kuti alembera ntchito ya develop asindidziwako munthu kulindani kumeneko ine sindingangolembera ntchito chidakali mwa Amalawi koma pang'ono ndi pang'ono chikuchoka. So nduna sikuti imalakwitsa nakasiyimba kuti ayi pala anthu awa athandizeko oya ayi abwera ndendauza kuti inu mmachokera kuti machokera ku Mangochi mupite ku office ya ku Mangochi akakuthandizana kumeneko. Sikuti ine ndikane kuti nduna amene ozisandikhudza sipatode kuti utumiki wanga kwa anthu sugwiraso ya. So Malawi aliyense atha kundiyimbira including adindo. So no anthu ajafunso ili sitinaliwale tibwerera kuso mwalilowetsa kundale ndale zonse mwalilowetsa kundale ndale fana nafusa funso mwayamba kutchula president kuti typical of politicians you ask them a question they start mentioning kuti under the dynamic leadership of wakuti komano ndibwera kuso munakamba mkatikati kunena zokuti anthu andale amachita zinthu mwachibwanabwana kuja kuti tikukamba nkhani yazotolera ngongole ija munatero. So kumbali ya anthu andale amene alipo pano mukuonaponso ena amene akumachita zija zachibwanabwana munazitchula zija. Zachibwana zake kuti kutenga ndalama munatchula ndithu pena pake kuti machitidwe awo matengedwe awo azinthu sizilephera koma amadziwaso kuti nkhani tayiputa ndiyola kuika koma zikuchitika sizilephera kuti aya indi mafuna muyankho kuti koma zikuchitika bwana Jetseni kwambiri pang'ono mwina ndikhozonena kuti mwina 1 in 10 cases zimwe sizilephera mwachitsazo anakasiya ana amapereka malipoti kuti dathandiza ngongole sanabweze mpaka pano zimafika pena ndimayimbira ndithu kuti ayi chitani zoyenera tisachitufika poti mpaka tikulandeni katundu chitani zoyenera
So chimene chimatilimbitsa mtima chonena kuti mwachitsanzo Wandale akuzonena kuti iya ine ngongole iyi ndinali mavuto akuti ndiye timanena kuti pitani kwa mwanayo amene adakupatsaniyo mukhaine pansi akuthandizeni kuti muyike mapulani oyenera kuti mubweze. Chifukwa ine modelo yanga ndimawuzonena kuti nzosamveka nyamata wina wake adamaliza skulu akupanga ka business kovutikira alibe ma connections kuti akagulitsa zinthu zake amagulitsa movutikira koma akubweza ngongole. Inuyo okhazikika muli zinthu zanu mudatenga ngongole simubwera uzachitapa nzosamveka. So chibwana chilipo koma nchochepa kwambiri sitingayerekeze ndi mmene zinthu zinalili mbuyo chifukwa dziwani ichi mwina ndikuyankhireniso funso limene mukadafunsa koma mwina mwayiwala nanga sizochitika kuchuluka. Kodi Wandale amatenga ngongole ku NIF? Amatenga. Chifukwa chani wo kulibe banki ya Wandale? Kulibe banki ya Wandale pa dziko lapansi pano kali Malawi muno kuli banki ya Wandale muzipita kwakuti mukafunuka tenga uje business koma so Wandalewa in short mufuna mtuzo kuti Wandalewa kumabwera kumazatenga ngongole kuno ku amabwera ndithu. Panjira zobweza zija munayambapo kukamba kuti a president anayamba kuyankhula chonchi kupatulapo izo kuti mtsogoleri wa dziko anayankhula ndi njira zina ziti zimene mwayika zimene mungabwere pano kutuza zokuti izi ndi zimene zatipangitsa kuti tifike pa 80% apart from achakwera kuti anayankhula zotere. Ngakhale mudana nawo a president yo ndi amene adayisongola kudana nawo tadana nawo taoneka kuti tadana nawo nakonani munafuna musanze apo ndachula dzina la president how tidana nawo bwanji mtsogoleri wa dziko tidana so ifeyo kuifi tiyenera kunena ndithu kuti number 1 instrument yathu imene idatithandiza kwambiri kuti ngongole zibwezedwe nda president ndithukuzana adapita so malo ena kudabwera anthu kunoku adapanga ndithu upo wamphamvu kwambiri kuti amene iyo ativutitsa kuti zibweza ngongole. Apresident adapita kuti kumeneko kwadakachita msonkhano kwauza kuti ngongolezo muzibweza. That's challenging. Anthu asonkhana kuti uyo ativutitsa tubweza ngongole iwe nkupita ko sokhala koma ngongolezo muzibweza. Adapangapo president mdziko muno ndani zimezo. This is not a small thing. Chifukwa nthawi zina zake anthu tiziziona zinthu. A president wakudziwa kuti iwo adzafuna mavoti tsiku lake. Ndikasiti kambeza ndali zimwe mwapitsa adzafuna mavoti tsiku lake. Afuna akondoletse anthu. Koma the mere fact kuti he has integrity yonena kuti ichi ndi national asset. Ichi it's beyond me. Ndi cha dziko ichi. Ndemwe tikambe zandali. Mwatulukamo muchigoma. Ndikaende mati. Si uchigoma. Chifukwa office ino. Office inoyo. It's a challenging office. It's not just another office. Chinthu chincha chikulu cha dziko. Chimene perspective munthu akhoza kuona ma dimension amene munenera. You are very right. You are very correct. Sikuti ndikati kuti hayi mwachita ndi mmene zinthu Malawi muno kuti mazionera. Ndi tsiku lakwaso hayi. Because even if mulali muziyangana mujeni fuzo lwa mbele makhole kuti ndiwakuti ndiwachipandira it is like that. Ndi mmene tidazolowera zinthu. So chifaniro nena kuti ifeyo kufika pone kuti a president adanena kuti ndalama izizi muzibweza. And kuchitu tsimikiziraso ifeyo ngati staff kuti you have my support munthu asakusautseni ndalama akatolerani. That was landmark. Chifukwa ine yaka ni comfortable go kwa Wandale lero kuti bwezani ndalama zanga pakata 30 days mwapanda kubweza ndidzakulanda nyumba. Alibe kokanena. Chifukwa Wandale amavuta akakhala nkokanena. Now, if the president had not said those things, if the president had told me kuti koma tu inuyo musamavutitsa anthu athu wachanchani, ndine nkadabwerera mbuyo kuti iya ndalamazi akuti akakhala awa samavutitsa. Now, ndikuti pali chikakhala chisimo notsopa. Chifukwa Wandaleyo akhala yeyo. Now, mwachitsazo yena ndaje mwali yake. Sandale koma yeyo so abwera kuti awa ndaje mwalanga asatani asabweza. Koma mudzi wakuti kumene ndinakwatira asatanizo asabweza. So muona kuti mapeto ake tikuzibweraso kwa 18% kuti. So number 1 trump card ya success ya fandi ndi commitment ya president. And ndikunena most of the best amadu without apology. If we relax this at any point in time tsiku lina lake kuti padzapeze kuti president wa dziko kandi whoever high authority wa masula manati kuti ichi chizipereka ndalama and anthu ena ake azikhala exempted asamabweza chidzathera pomwepo.
and Malawians will be the biggest losers. Chifukwa mujananira moja Malawi 250,000 amene tapatsa ndalama zokwana 224 billion. Mudziwe kuti 105 billion ya ndalama zimene zozo tapatsazo ndi ndalama zimene zotolera zija ndimakuzanizia kuti atolerapo almost 118 billion. 105 billion yabwereraso kwa Malawi ngati ngongole. Kodi kakha kuti sili kubweza ndalama zimene zizi akadazitenga kuti Malawi ena amene angongola. Cha number 2 china chimene chatithandiza kuti zibweza ngongolezi ndi kuyesetsa kumene tayikapo kuti ana amene tidalemba ntchito ma loan officer azigwira ntchito professional. Chifukwa zikadatheka nawo kumapatsa abale awo, kumapatsa anthu odziwana nawo zimene pambuyo pake zimapakitsa kuti iwe ukavutike kutolera. Ngati wapatsa abale yako, wapatsa anthu odziwana nawo, wapatsa kaya ndi yena malingana ma relationship amene uli nawo. Cha number 2 chachikulu chimene chathandiza kwambiri chimene chichi. Cha number 3 mfundo zabwino zimene tayika ifeyo pobwereketsa ngongole. Chifukwa panopa tidamanga manati amphamvu onena kuti inu mukamabwera kudzabwereka ngongole interest yathu siya kuti inuyo mubwereke mdzatibwezere. Interest number 1 ya ife polinga ndi masomphenya a president ndi boma ndionena kuti ikupindulireni inuyo ndiye tikuchite na assess mokwanira. So mwaitsazi inuyo mukhozuluzirani ndi business yakuti ticheza nanu tikaone zimene mufuna upangazo tizikutsatiraniso ngongole jeteka kupatsani uzikuyenderani zethu zija zimene zija zimakulimbikitsa chifukwa ndalama ija kwa inu itani ibwera moti anthu 250 amene tikuyankhula papawa mukumakwanitsa ndithu kuwayendera kwina kulikonse kumene ali nkumaona kuti kodi ngongole yakugwiritsa ntchito motani. Titsindike 250,000 osa 250,000 timayesetsa kwayendera kuti kodi business yanu ikuyenda bwanji ngati ali ndi mavuto ena mwachitsanzo ena amatonena kuti ndi mmene chuma chikuyendera cha dziko pena pake sipali bwino siningathe kubweza tsiku lakuti timakhala nawo so basi. Anthu ambiri akudandaula kuti ngongolezi zikumachedwa kutuluka. Kwenikweni mwina chikupangitsa ndi chani? Ndikukumbukira munaenda kudera lina lake nali nawo pompa fumu akumene kwanayankhula kuti tikupempha anifi kuti ngongolezi muzitipatsa mu nthawi yake zikumachedwa kutuluka kwambiri. Chikuchitika ndi chani? Pamakhala zifukwa zambiri. Choyamba pachane kuti ndalama zina timadalira kuboma. Moti mwaitsanzo tineneso chaka chikubwerachi a president ndi boma atipatsa 70 billion yoti tigawe kwa Malawi. Makamaka alimi. Chaka chikubwe chimene chiyambe cha ulimi chaka chinotamba pa 1 April ndi ulimi tikayamba ndalama zimenezo. So choyamba chimakhala chimenecho kuti ndalamayo boma limathupereka kuti ati kupatsani ndalama mwakuti. Koma mwina malingana mavuto ena mwachitsanzo nakasiti madalira mitsonkho ya Malawi. So ngati mitsonkho ija siku kwana mokwanira ndi ifeso samatipatsa pa nthawi yake. Choyamba chimene chimapangitsa kuti zizichedwa chimenecho. Chachiwiri ndanena kuti mbali ina ndalamazi timadalira zimene anthu akubweza zicha. Ndi anthu aja kamachedwetsa kubweza amachedwetsa anthu ena. Chifukwa mudziwe kuti zimayenda chonchi. Ifeyo timakhala nchiyerekezo kuti pofika tsiku lakuti tidzagawa ndalama mwakuti zidzachokera uku ndi uku. Ndiye timapangiratu anthu aja ngati ma process kuapangiratu. Ndiye tikapanga ma process aja tsiku lija likamabwera ife timembekezo kuti tolera ndalama mwina 60 kwacha. Nkupeza kuti atolera 20 kwacha. Ndiye kuti tigawa 20 kwacha ndiye kuti awa odi a 40 kwacha ayembekezerabe kuti ndalama zija zipezeke. Mwatitengerepo mwayo opempha program yanu kuti Amalawi amene amakhala ndi adakalipo bewoche pawo aunyizi kuti azipereka ndalamazo nthawi yake amapangitsa kuti ifeso tisamakafikira Malawi ena mu nthawi yake. Nthawi zina zimakhala kunena kuti anthu amene akupempha ngongole ndi ambiri. Chifukwa panopa tivomereze bungwe la NIF panopa so sitipita usakasaka makastoma awo mabwera okha chifukwa chithuchi chadziwika kwambiri. Ndi amakhala ambiri anthu obweracho. So ena mwa iwo amakhala kunena kuti kapeshe sali zotheka ndithu kuti so nine nembekeza ndalamayi mundipatsa after 2 weeks koma taona ndipadutsa 4 weeks 6 weeks. So pamakhala zifukwa zosiyana ngati zimenezo kuti tisapatse anthu ndalama nthawi yake. Koma kupita chitsogolo kuyambira pa 1 April dongosolo limene tayika lonena kuti tizitenga anthu molingana ndi ndalama imene tatolera kale. Chifukwa kuti awa tizapatsa mosachedwetsa. Zasiyana ndi mbuyo timalembera anthu kuti mwezi wa mawa anthu amene akuyenera kubweza mu mwezi wa July akuyenera kubweza 10 billion. Therefore titenge anthu otadzala ndi 10 billion mu July. Ndio mwezo kuti fika July angobwezako nda 6 billion. Ndio kuti ena watsopano a 4 billion yo ndi amene tsopano timavutika nawo
choncho kumakhala pakati patakuonani kwambiri kuti mwachilimika mwatangwanika ndi kupereka ngongole ya zipangizo za ulimi. Mwina chimene chakupangitsani ndi chani kuti focus yanu tsopano ikhale uku fa maganizo anu pano pakuoneka kuti achilimika kumeneko? Zaka ziwiri zapitazi titiyambira 2023 mu November nditsindike kwambiri kufikana mpaka tsiku la lero chuma chazondoka kwambiri. Tikati chuma chazondoka ndiye kuti mitengo ya zinthu yakhayikwera kwambiri, kalimidwe kachakudya ndi makamaka zakudya kanjimanga mbewu zina kakhala kosayenda bwino, masaikuloni, mvula, ng'amba ndi zina zotero. Komanso kapezekedwe ka ndalama zakunja kakhala kovuta kwambiri, forex imene ikuonekeratu zotsatira zake, katundu akumabwera movutikira ndi zina zotero, mafuelo ndi zina zotero. Zonsezi zachitika kwambiri mzaka ziwiri zimene zapitazi. Ndiye mavuto amene wawa atachitika, boma lidafunsidwa kuti kodi mayankho ake njani, chifukwa boma alo lidayamba lavomera kuti mavuto walipoti. Ndiye ma citizens zika zidafunsa tsono vuto mwalivomera yankho lake njani. Ndiye boma lichadani kuti mayankho apezeka. Ndiye mbali imodzi ya mayankhowo ifeyo boma lidatiuza kunena kuti your National Economic Empowerment Fund, economy ili m'manja mwanu, economy chuma, pezani mayankho, tithandizeni kupeza mayankho azimenezi ngati assignment. Chifukwa zimayamba kuti mayankho apezeka ndiye kuti boma limapereka ntchito tsopano kwa mabungwe osiyana-siyana. Ndiye ife atatipatsa ntchito imeneyi tidakomana ndi anthu nathu kuti atipatse upangiri. Ndiye takambirana umodzi mwa upangiri umene adatiuza adanena kuti inuyo tikuthandizani ndi ndalama muyesetse kuti kutukula mbali ya ulimi. Ndiye tikati kutukula ulimi ndiye kuti mupereke ngongole kwa alimi, chifukwa vuto lalikulu limene likuoneka makamaka la chakudya komanso forex ndi kulowa pansi kwa ntchito za ulimi m'dziko muno. So mpamene takhazikapo kwambiri chifukwa iyi inali upangiri wa boma mwini wake, chifukwa kampani ipaja ndi ya boma kuti tsopano ndi mmene chuma chikuyendera talowera. So mwalowera kumeneku chifukwa cha mavuto amene alipo m'dziko muno. Nde mukuchita limodzi kapena mwangona kuti kwinaku tibasi akayi kupereka ngongole awo akufuna umapanga ya magrosary kaya yomakaoda katundu kunja, koma panopa mukungopanga focus pa ulimi kapena muphatikiza zonse? Tikuphatikiza koma kwakukulu ndi ukuku wa ulimiku. Chifukwa ndina kuchifukwa chani? Chifukwa ndina kuti vuto limene lili ku ulimiro makamaka kuchepa kwambiri kwa zolimidwa kwakhudzaso ma business enawo. Nde mwachita zimenezi anifi kwa zaka ziwiri. Koma pano tikukamba pano chaka chatha tinali ndi anthu 5.5 million amene avutika ndi chakudya. Pano tikukamba pano mukumayendanso nkumatero kuti palinso chiopsezo kuti anthu ambiri akhudzidwa ndi njala. So mukuona kuti ndalama zimene mupereka zikupindula? Tikhoza kuti phindu lilipo lambiri. Koma anthu amene akupanga njala dakali nayobe inuyo muyione chonchi. Ndakuwuzani kuti alimi okha amene tapatsa chaka chino tisatisiye chaka chatha. Chaka chino tapatsa alimi oposa 60,000 amene wawa akolola 1.1 million metric tons ya chakudya amene wawa akadapanda kulima zikadakhala za mtundu wanji. That's just a projection, right? In fact, this is a certain projection. A projection with certainty. Chifone kuti anthu takolola pano. You are sure. Nakasiti kumayenderaso tinali limodzi. Akumapereka maripoti anthu kuti aya ineyo ndithu matumba mwakuti enda tutangolo mwakuti mwakuti sizuthawa naso kwambiri ndi mmene tidayembekezera. Chimene chichodabwitsa chifukwa mudziwa chaka chino kunali ng'amba madera ena ndena. So actually ife tinkayembekezera kuti mwina tikhoza kuchita contribute about 1.5 million metric tons tikadakhala zonse zayenda bwino. Koma chifukwa tikumatsitsa kuti around 1.1 at best 1.2 million metric tons imene ikhoza kukololedwa. So ngati dziko likukolola 2.9 dziko lonsetu
ndiye kuti mukachotsa 1.1 ya NIF ndiye kuti kutsacha 1.8 ndiye kuti atozena kuti NIF ikadapanda kupitako kumalimidwe ndiye kuti chakudya chikadakhala 1.8 imene ili not even 50% ya chakudya chimene chimafunika nchifukwa talowaso even m'madimba panopa kuti tichitebe supplement chifukwa sidafike 1.5 or 2 million metric tons talowaso m'madimba kuti alimiwa alimeso another 500,000 to 1 million metric tons kutibe ife NIF will be comfortable titafikirabe kuti achita support production ya 2 million metric tons chaka chinoche chikamata tikamafika December tikhale utasonga akatswiri pa nkhani za ulimi bwana Mjetsen akumayankhula kuti ndondomekoyi ikuoneka kuti ndi yabwino ndipo ikhoza kupindulira dziko koma machitidwe ake pena anthu akumachita ngati akungozizimukira tibwere ku feteleza amene mmapereka ndithu chaka chino munayamba kupereka chakumapetopeto kwa January February mbewu zina zitakula kale nthawi yothirira feteleza itapita mumaziyendetsa bwanji ya muchananena poyamba kuti mupita umalo kukapereka feteleza koma kumalo kumene mukapereka feteleza inde ndi zabwino koma sangathe kugwiritsa ntchito mbewu zawo zafika kale pena pake pokuti feteleza amene mukuwapasawo safunikiranso ifeyo sitidachitepo zimenezo ngati NIF ndiyambire pamenepo sitidachitepo sitidachitepo chifukwa chake ndichi program ya feteleza tidayamba mochedwerapo kusiyana ndi kashi pazifukwa ndafotokozereda Malawi chimene chazimvetsetsa program yathu chaka chathu idali yoti 150 billion imene tidapatsidwa tiboma tipereka cash koma ndanena kale mmene umafika mwezi wa November kuti atatipatsa ndalama zosaposa 30 billion ndikuti mvula yatanikali pamenepo yayandikira kubwera boma lilatozana kuti tili ndi challenge ya cash flow chifukwa cha ndizandafotokoza kale economy sikuchita bwino ndikuti kutolera MRA ndalama ndi zina sizutani sizokwanira ndesa angane kuti ndalama zonse tatolera zipite ku NIF ndikuti anthu mchipatala mankhwala sadya sadya mankhwala anthu chipatala ana sukulu saphunzira chiro zina za boma sizitheka mafuta so chidule tinene kuti ndalama zinakupezani mochedwa so ndalama in fact sana malizeso kuti patsa ndalama zonse zatikajathazo ndiye chipandufuna ichi cha Malawi chimvetse zitachitika zimenezo titauona titakhala pansi ndi boma kuti tichita bwanji boma lomwelo linatipatsa upangiri wonena kuti chimene chizichitika mbali ina ya programu iyi malo moti muzingodikira ndalama zokha kuti mwapatse anthu muchedwa chimene muchite pezani mapartners ena mupeze njira zina zokwaniritsira program itheke basi ndi pamene ifeyo tinakomana ndi anzathu a Smallholder Farmer Fertilizer Revolving Fund kampaniso ya boma amene timayamika abe kufika na tsiku la lero adagwira ntchito yayikulu kwambiri tidakhala nawo mugwirizano onena kuti muzitibwereka feteleza wanuyu tizapatsa alimi tikapatsa alimi ajawo pamene funding ya boma ibwerere tikubwezerani ndalama imeneyi ndalama ya boma ibwera February January March April upita ukoko ifenza kupatsa inu tibwerekeni feteleza tapatsa alimi ndiye damba program imeneyo kumabicha katikati mwa November December January ndiye chimene chimachitika ndichi mwaona katikati mwa December tinamba ndilapita kuneno kwa ujeni mu November kwa fumu ya Govat November amenochi ndimapita kumeneko cha 11 12 so sidambe December ya ndiye chimene tunene chonena kuti ndiye titaziona zimenezi mkumapereka fertilizer alimi imakhala option yawo nditsidike timachita kufusa sikuti mlimi pangoti tulukira neni fertilizer inu tengani fertilizer timadziwa kuti mvula zimasiyana mabweredwe chaka chino tinachita mwayi chifukwa mvula yambiri yozalira yagwa January ngakhale madera ena amazala February mumvetsetse chimenecho ndiye kuti ifeyo fertilizer uja timachita kufusa kuti kodi amen inu ndalama kulibe zitsaida muzidikira ndalamazo ulo ngati mukuona kuti fertilizer mutugwitsa ntchito tikupatseni fertilizer ali maja amanena oka tibweretseni fertilizer nchifukwa chake adafika mpaka mali chifukwa ndikhoza kuzanu kuti ineyo ndinali kuchitipa pa 30 January ena kuchitipa pa 30 January nkuta kuzala kumene ena titi ngono ting'ono tichimaka ndipo ena akhalabe akuzalabe even February so alimikala amene ajawo amakhala kuti ali musaiko beyo atotani atotira fertilizer nchifukwa chake maona kuti fertilizer uchikakha February amakhala kupirabe madera ena chifukwa kumene koko kumakhala konena kuti fertilizer akufunika ndikhoza kuzani kumwera koma alimena amene mwapasa fertilizer akudandaula
ineyo I have information yokuti mulimi ndinalankhula naye ndithu kuti wapindula feteleza koma madandaulo kuti anifa atibwesera feteleza mochedwa mbewu zina zitafika kale pokuti feteleza sitingamuthire moti tangumusunga pano tili pano nditsindike mlimi ameneyo ndiwopanda chilungamo chifukwa chake ndichi feteleza sitimane kuti inu bwera ndzatengeni feteleza amachita kufuna wokha timanena kuti pali option ya feteleza ndi ndalama kulibe dikirani mufuna feteleza hadi chifukwa mlimi uja musaiwale kuti pamakazi ndozambiri pa ulimi kugula mbewu kugula feteleza kapena mwina ganyu ndi zina zotero so ena achilungama amanena kuti ayi ine ndalama ndidzayifuna kuti ndidzagwiritse ntchito ganyu feteleza ayi moti chifukwa ndikuuza kuti even last month ya April ngakhale panopa tiupereka ndalama za ulimi wa chaka chatha akulandira chifukwa chani ena adanena kuti ineyo ndidzazifuna kuti ndisankhise foja apite so ndikaona bwana Mjetseni tacheza nthawi yaitali ndithu tasalandika nthawi kochepa kenikeni komano apapa mukuti munagwirizana ndi smallholder awa ndi amene akuperekera feteleza wa AIP mamega farms iso komweko nanunso anifi mwapita komweko amavutika kale kupereka feteleza wa AIP muziyendetsa bwanji zinthu omweyo amene akuvutika kuti apange supply feteleza wa AIP inunso anifi mukupitako amega farms akupitako muziyendetsa bwanji kunali kukambirana ndiye akanena kuti akwanitsa so it's like munthu akamatenga mitala amene kuti nditikhala 5 6 pa 2024-2025 season yokha mwapereka ngongole zochuluka bwanji kwa anthu za feteleza so tikamwanya kuti tapereka mwatundu waji ngongole zonse zochuluka bwanji AI ikantima basi ngongole zonse zimene tapereka mu ndike mtima basi relax Malawi ya wina dzulo relax so ngongole zonse zimene tapereka kwa Malawi mu season inoyi mu chaka cha 2024 kufika 2025 that is kuchoka pa 1 April 2024 kufika pa 31 March 2025 zinali ngongole zokwana 116 billion chaka chimodzi chipere chocho mzimenezi 69.9 pa nthawi imeneyo olokutengoti 70 billion ndimene inalitamita kwa alimi so mujandimanena kuti za alimi zikhoza kufika panopa 74-75 billion zopatsa alimi okha tikunena ndalama zimene tsopano tikuwapatsa chitatha chaka chiche koma tikuwapatsabe chifukwa remember alimi watinanena kuti tatseka koma amene akuona kuti bali ndi pressure yoti ndalama zazifuna so ena akumanena even May uno ena akumanena kuti ngongole yanga ya chaka chatha chanena achita apply patseni be ndalama yanga ndifuna ndichite value process so 70 billion imene mukuyembekezera kuti muipanga recover pa period yayikulu bwanji titengerepo mwayi program yanu yotchuka iyi kunena kuti ndalama imene iyi timafuna mlimi aliyense ayibweze pasana 9 months kuchokera tsiku limene taapatsa kutatu zino mwaitsazo amene tidawapatsa Oktoba chaka chatha akuyenera oyamba kupereka June yemweyo May yemweyo amene mukuwapatsa kumapetopeto kwa January kumapetopeto kwa January ndiye kuti amene wanakasi tsopano ikhala ndi duration yochepa chifukwa choti ngati amene tiwapatsa March April tinapatsa March April ndiya processing ya mbewu yoti achita kale zinthu zina so sangane kuti zakupatsana after chaka koma motsazo amene analandira apereka lita I wanted to know mvula isanakwe ku November kumeneko mvula imagowa kutobala mai mvula isanakwe ndikuti cha September la mu August akhala kukonza kuti atipatse chifukwa chake ndichi nditengerepo mwayi mlimi akachedwetsa kutseka ngongole iyi akafuna ina dzina lizakhala kuti lilimba ngongole yakale ndiye kuvuta kwake kwa kuti achedwetse kubweza ngongole zimenezi koma tinene kuti chifukwa chimene chachikulu chimene tiupempha alimi kuti abweze msanga ndichi funso limene unafunsa posachedwa pomwe kunanena kuti kola smallholder farm fertilizer mumapatsa pressure ambiri inuyo agiko mu mega farms mapita kumene ukatenga fertilizer ndiye chaka chino titakambirana iwonso adanena zimene zoti koma pressure idi yayikulu koma beti yesetsa chifukwa ntchito ya yotumikira Malawi tikwanitse ndithu
ndiye chaka chino zimene tagwirizana nzonena kuti tikapatse msanga ngongole chifukwa ndinakale paja kuti dangongola fetereza uchi ndalama iyi ina yaboma atipatsa ina alimiwa akabweza May, June, July uno akamagulitsa tikamalizitsa ngongole ija ku smallholder farmers fertilizer revolving fund. Now chimene chitika ndichi the area kapena kuti tikabweza msanga ngongole imeneyi zitithandiza kuti iwo ayitanitse fertilizer wa chaka chamawa nthawi yabwino. Anthu amene wawa akuyembekezeka kupereka ngongole imene mwafotokozeramo kuti mvula isanayambe. Anthu ena akumanena zokuti uku ndi kunifi kunkongotulutsira ndalama kwa anthu andale tayandikira nthawi ya chisankho timalize motero inu mukhoza kuyankhulapo zotani? Ndezi zituluka motani nakasindimvetse chifukwa kuyankha funso mosalimvaso sibwino zituluka motani kuti zikapeze andalewo. You are talking of billions and mu program yathu takambirana kuti anthu ena andale akumatengako so ndalama zimenezi. Zituluka motani chifukwa ndalama ya NIF chimene chimachitika mwachitsanzo panopa zimene tiupanga panopo ndalama iliyonse ikabwera tayamba zija timati micro irrigation ulimi wanthirira sikukhala pasi ndalamayo tumapatsa alimi tumagulira ma equipment tumagulira fertilizer tumagulira mbewu kumapatsa ndi zimene tuchita ndi ndalama yonse imene ikubwera yotolera kuchokera kwa alimi aja. So mwachidule ndinene kuti ndalama yonse imene titolere panopa kufika mpaka na December izipita kwa alimi yake directly tizagulira mbewu fertilizer ma solar pump aja akulandira aja kumapatsa pa ngongole. Ndiye sindionapo wandale apapa akubwera kutenga ndalama imene iyi andi sikudzinenelera enafe chibwanacho tilibe ndimwina tisimalizeni mamene enafe chibwanacho tilibe chifukwa ntchito yaboma itagwira kwambiri chaka chino ineyo cha 28 ndikugwira ntchito mboma so chibwanacho sininachitepo totenga ndalama ya Malawi kumapatsa anthu pamapeto penipeni bwana Mjetseni zikuoneka kuti mwatangwanika kwambiri mwina chaka chinocho kuthamanga kwambiri ndi nkhani ya ulimi chifukwa chani kapena mukuona kuti tayandikira ku chisankho ndi zina zotero? Ine sindoyima pa chisankho ndezi ndikuzama iyi ntchito yotumikira Malawi adye anthu akapanda kulima m'madimbamu kukhala njala yoopsa ndiye njala idzasiya ndani chifukwa njala iyi vuto lake sisiya chigawo poti chifukwa chake kukhazikitsa programu ya ngongole ya nthirira ijayo tachita dera lililonse Malawi muno chifukwa kuopetsa zimene zonse chifukwa tikadakhala ndale tikadane kuti ndalama zonse za ulimi wa nthirira ndiye mwina tipereka mwina chigawo chapakati chabwino popeza malinga ndi discussion nayo tipereka chigawo chapakati koma zupita dziko lonse chifukwa njalayi siona makaka a munthu pa ndale ayi ikatibula njala imeneyi itibula zenizeni. Ndithokozeni kwambiri bwana Mjetseni chifukwa munatipatsa nthawi yokuti ticheze mwina kucheza kwathu mafunso ena ndi amene Amalawi amakhala nawo kunja mwina mukhoza kukhala ndi mawu omaliza pamene tikumaliza program yathu. Mawu omaliza nkwalimbikitsa Malawi kuti bungwe la NIF ndi bungwe lawo limene alithandize chifukwa nkhani ya umphawi mdziko munomu ndi nkhani imene siona mtundu wa munthu siona makaka andale siona chipembedzo siona kumene munthu ukukhala ngakhale ntchito imene ukugwira ndi chinthu chosautsa choondetsa kwambiri. Ndiye tigwirane manja tibwere titenge ngongole ku NIF kandi za ulimi kandi ngongole zina zimene tikhale utatsekula kuti azitenga nthawi imeneyoyo koposetsa tizibweza kuti programu iyi izafikira anthu chifukwa zitatha zonse nkhani yayikulu imene idzakhalapo ndionena kuti kodi Malawi akupita patsogolo kapena akubwerera mbuyo. Akapita patsogolo tosefe tidzakondwera akabwerera pambuyo tonse tidzakhala achisoni chambiri. Ndikuyamikeni kwambiri mwanena kuti sitikuonani mukuyimbira kwina kwake mwina patsogolo anthu akumudza akakwita nane pano sana kufuneni mwina akatumiza uthenga mwina ulimbi. Tayamika kwambiri kuti munatipatsa nthawi yanu pano mukutangwanika ndi zina koma munatilola kuti tikhoza kucheza nanu pa mafunso awiri atatu. Zikomo kwambiri. Umunso nimene tamalizira program yathu ya Zodiac Exclusive. Program ya lero timacheza ndi mkulu wa bungwe la NIF Humphrey Mjetseni. Ine ndileya Malikano pitizani kuona maprogramu otsatira pano pa Zodiac. Mwakumana nonse.